Efendim aşırı horlayan genç adam arkadaşlarını uyutmayınca arkadaşları da bu durumu eğlenceye çevirmek istediler. Gençler arkadaşlarının horlama ritmiyle kürek çekti, odun kesti ve ortaya da oldukça ilginç görüntüler çıktı. Arkadaşlarının horlama sesini ritme uydurarak kürek çektiler, odun kestiler. Aynı evde kalan 9 genç bir arkadaşlarının horlaması nedeniyle uyuyamıyordu. Geceleri kabusa dönen gençler sonunda bu durumu eğlenceli hale getirdi. Yedi genç arkadaşlarının horlama sesine ritim uydurdu. Yerde oturan bir grup genç sesle birlikte kürek çeker gibi yaptı. Kameranın her döndüğü yerde farklı bir mizansen vardı. İki kişi ellerinde testere varmış gibi odun keserken bir diğer gençse çim biçme makinesini çalıştırır gibi yaptı. Gençler kahkahaya boğulurken derin uykuda olan arkadaşları da horlamaya devam etti. Gençlerin arkadaşlarına yaptıkları şaka eğlenceli anlar yaşattı.